يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. يقول تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Дала йоах Къуръан чу: «وقل رب زدني علما». ДӀаала Ӏа, йоах Дала: «رب, са Даьла, زدني علما, Ӏилмангахьа совваккхалахь со». Цудухьа Ӏилма лахар, саго шарӀан Ӏилма, бусалба дина Ӏилма, Даьла цаӀ вар фуд а, пайхамара суннат фуд а, пайхамара асхьабий никъ, цар леладар фу хиннад а, саго шийна хӀама Ӏомадар, дина хӀама Ӏомадар эггара дезагӀа долча хӀамах хӀама да из. Фарду Ӏайн долаш хул Ӏилма лахар, фарду кифаят долаш хул, суннат долаш хул. «قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون», йоах Дала. Ховраши ца ховраши цхьатара бий аьнна, хаттал царга, йоах. Ӏилма дараши Ӏилма доацараши нийслургбий, цхьатара хургбий? Хургбац яха маӀан да цун. «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». Дала шух иман дилла, Ӏилма денна болаш бола нах айбергба дуккха даржашкахь, йоах Дала, дуккха степенашкахь лакхагӀа оттабергба Аз уж, йоах. «إنما يخشى الله من عباده العلماء», цхьаькханахьа йоах Дала. АллахӀах бокъонцахь кхера везаш беса кхерараш малаш ба? Ӏилма долаш, Ӏилма долаш бола нах, Даьла вовзаш бола нах, Даьла дин довзаш бола нах ба. Цар Даьлах кхерари, Ӏилма доацачун Даьлах кхерари цхьатара хургдац. «واعلموا أنكم إليه تحشرون», цхьаькханахьа йоах Дала, халаш, ховш хилалаш цу АллахӀага шо дерзаде дезар. Халаш, дий, Къуръан чу массахана хӀама халаш, ховш хилалаш, уйла еш болча наха, хьаькъал долча наха, хӀама кхетадеш болча наха белгалонаш я цига чу, дуккха аяташкахь хьоаду Дала. ТӀаккха: «فاعلموا أن الله عزيز حكيم». Из АллахӀ чӀоагӀа волга халаш, АллахӀ хьикмат долаш волга халаш. Ну, дуккха аяташ да уж вай хьакхийла даргдоацаш. МуӀавията аьлар йоах, ибн Аби Суфьяна воӀ. Элчано аьлар йоах: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Дала шийна дика де лайна волаш вола саг, Дала дин кхетам лургба цунна. АллахӀа хьона дика де лайна дале, дин кхетам лургба цунна. Дин кхетам фуд? Нийса долаш дола Ӏилма, суннат тӀа долаш дола Ӏилма, саго хьаӀомадар да, цунца Ӏамал яр да, из ба кхетам. Нагахьа санна харца хӀама Ӏомадаьр саг нагахьа санна вале, из фикъхӀ дац, кхетам бац из. Е ше леладаь долаш дола хӀаманца, ше Ӏомадаь долаш дола хӀаманца Ӏамал еш веце, из леладеш веце, из дин кхетам, фикъхӀ из дац. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا حسد إلا في اثنتين». Укхаза хьасад, хьасад вообще хьагӀ я, но укхаза ловш дар фуд аьлча, хьегар да, хьагар. ХӀана аьлча хьагӀ я, и цунна долаш дола хӀама хьона дезаре къоастам фу ба? ХьагӀ я сага Дала денна дика, цу сагах из дӀадалар хьона дезар дий, из я хьагӀ. Из йоах Ӏаламнаха шин даькъе екъалу. Царех гӀовленагӀа яр я, цунгара, цунна доацаш хьайна, шийна из хилар саг дезаш хилар. БӀехагӀа яр я, мугӀагӀа яр я, шийна ца хилча а сагота вац из, лишь бы цунга из ца хилча. То есть Дала сага денна дика, из новкъа долаш, из дика Дала цох дӀадаккхар, цунах из дӀадалар дезар хьагӀ из я. А хьегар фуд аьлча, хьегар сагах, моллагӀа Дала сага деннача хӀамах. Из цунна денна новкъа дац хьона, но хьайна дезар хьона из морги хӀама. Укхаза ловш дар из да. Цудухьа хьегар дац, йоах Элчано, хьага везаш, إلا في اثنتين, ши хӀама мара дац. Укх дунен чу Дала ший лаьшта луш долча хӀаманах, Даьллахь, сона даларе аьнна саг хьага везаш, цунна денна новкъа доацаш, цунна денна дика хет хьона, но сога сона дезар кхер аьнна хьо хьега везаш ши хӀама мара дац, йоах Элчано. رجل آتاه الله مالا, Дала шийна рузкъа денна, فسلطه على هلكته في الحق. Цу саго из рузкъа дӀадахийта дезача метте, из дӀадахийта хьакъ долча метте из рузкъа дӀа а дохийташ, йоах цо. То есть Дала рузкъа деннад, цунах закат лу цо, цунах сагӀа а лу цо, наха накъавоал из, Даьла хьакъ а довз цун, наьха хьакъ а довз цун, цу рузкъано хьаьра ваьккха а вац из, хьанал хьа а даьд цо из. Из яхар. То есть Дала рузкъа денна, рузкъа денна волаш волча наха дуккхачарна фу хул? Нах а бицлу, наьха хьакъ а дицлу, кура а воал, бокъонца ший хӀама из долаш санна хет. Ну, цунна да из. Ну, АллахӀ ва-кх цунна из деннар. «نحن نرث الأرض ومن عليها», йоах цу Дала. Укх лаьтта, укх лаьтта букъа мел долча хӀаман ирс эцаргда оаха, укх лаьтта букъа мел волча. Шо дерригаш дӀадаьнначул тӀехьагӀа, укх лаьтта букъа мел дола адам дӀадаьнначул тӀехьагӀа, укх лаьтта букъа мел долаш дола рузкъа хьан дусаргда из? АллахӀа дусаргда из. Цудухьа тхо наследникаш хургда, йоах Дала. Оаха унаследовать дергда ирс, ирс яха, ирс яха дош да из. Ирс яха, счастье яха оалий, из маӀан да, ирс яхачох да из, ирс яха. Оаха ирс эцаргда, наследство эцаргья оаха, укх лаьтта, укх лаьтта букъа мел волча сага, йоах Дала. Цудухьа Дала шийна хьаденна рузкъа да из. Из, дий хьона, диц ца дале, е Даьла хьакъ дӀа ца луш, цӀермата волаш, е наха накъа ца воалаш, бокъонца дӀа цхьа, фу оал цо, керста саг хуле, дий хьона, из мара хийла хул-кх саг, дий хьона, цхьаккха шийна мара цхьаккха сагаца бала боацаш. Из вац укхаза ловш вар. Укхаза ловш вар Дала рузкъа деннад, цхьаькха хьадисагахь йоах пайхамаро. Е дуне массал, е лоам массал, йоах Элчано, е лоам массал Дала сона рузкъа делча, из рузкъа ма дезацар сона. Иштта кулг Ӏолесташ хьаяьккхар цо, йоах, иштта хьалхашкаи, тӀехьашкаи, аьттагӀи, аьрдагӀи. Из аз дӀадохийта деце, са киса цох цхьа хӀама ца юсаш, цхьа динар сона цох ца дусаш. Иштта деце ма дезац сона из, аьлар йоах Элчано. Цудухьа рузкъа «نعم المال الصالح للرجل الصالح», йоах Элчано. Дика хӀама я, цӀена долаш дола, дика долаш дола рузкъа, дика волаш вола къонахчун бе доаллаш дола. То есть дика волаш вола къонахчун бе доаллаш дика рузкъа дика да, йоах Элчано. Дика къонах малув? Цу рузкъанах, дий хьона, Даьла хьакъ дӀалуш, закат дӀалуш, сагӀа доаккхаш, ший бусалба вежарий биц а ца луш, наха накъа воаллаш волаш вола саг ва. ЦаӀ из да, йоах Элчано, хьега везаш дола хӀама. «ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها». ШоллагӀдар хьега везар малув аьлча, Дала шийна Ӏилма денна волаш вола саг ва, просто Ӏилма деннар вац. «فهو يقضي بها», цу Ӏилманца цо наха юкъе кхел еш, то есть ше леладеш, наха юкъе цунца кхел еш, «ويعلمها», наха из хьеха хьехаш. Из ши саг ва. ДӀахо хӀама хьега везаш хӀама дац, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ЦаӀ Ӏилма да, Ӏамал еш дола Ӏилма. Ӏамал яр эггара хьалха саго ше цу Ӏилманца яхар хьадар да, ше цу Ӏилмо яхар хьадеш из веце, нахага цо хьаде яхар ше хьадеш из веце, из дӀа жожагӀате чукхессачул тӀехьагӀа саг, дий хьона, жожагӀате Ӏочукхувсаргва, йоах, тӀаккха хьайра гонахьа кхесташ дола вир санна, дий хьона, го баха волалургва из, йоах. Цу жожагӀате бохкаш бола нах хьатӀабоагӀаргба цунна, йоах: «Ай, хьо мишта кхаьчав укхаза? Ӏа тхога амар ма дора Ӏа, дикадар де ма оалар Ӏа, во дар ма де ма оалар Ӏа. Хьо мишта нийсвеннав укхаза?» — аьнна хаьттача, «Аз шуга дикадар де оалар, айса хьадацар аз. Во дар ма де оалар аз, айса хьадора аз», — аьнна аргда цо, йоах. Цудухьа ший Ӏилманца Ӏамал еш воацаш вола саг, тӀаккха цо из дӀахьехар дац цунна, цунга беркат даргдац, цу мо сагах, дий хьона, зе ца доале. Цудухьа ший Ӏилманца Ӏамал еш, наха дӀа а хьехаш долаш дола Ӏилма Дала укх дунен чу сага денна а денна, хьега везаш долча шин хӀамах цаӀ да шоана, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «إذا مات ابن آدم», воӀ волча, «انقطع عمله إلا من ثلاث», цун Ӏамал кхо хӀама мел доацачох дӀахоад, йоах. «صدقة جارية», лелаш дола сагӀа, дӀа маьждиг даь дале, е цо цхьа га дӀайийна яле, е никъ билла бале, е хий дилла дале, «وعلم ينتفع به», наха пайда эцаш дола Ӏилма дале, «وولد صالح يدعو له», цунна дуӀа деш вола дика дезалхо вале. Уж кхо хӀама дусаргда, йоах. ТӀаккха дика дезалхо, цо хьадаь хӀама дӀахоад, йоах. А дезалхочо хьадаь хӀама, Ӏа хьадаь хӀама мичад? Вож, понятно, сагӀа деннар хьо ва, Ӏилма хьийхар хьо ва. А дезалхочо даьр, из цо даь хӀама дӀахоад, укх кхаьннегара дӀа мел иккхар аьнна йоах Элчано, значит, получается, дезалхочо даь долаш дола хӀама цо даьр хӀама да. Фу бахьанца да из? ХӀана аьлча, из дезалхо иштта хьакхеваьр из вий, цун напагӀа деннар из вий, из кхаьбар из вий, цун новкъостал даьр из вий, цудухьа цо деш дола дика хӀама укхо деш санна АллахӀа гарга, иштта Дала лоархӀаргда из яха маӀан да цун. ТӀаккха Элчано йоах: «إن فضل العلم خير من فضل العبادة وخير دينكم الورع». Цу Ӏилмангахь саг соввалар дезагӀа ма да Ӏибадатагахь соввалча. «وخير دينكم», эггара шун динах дикагӀа дола хӀама да шоана, йоах Элчано, «الورع», шо Даьлах кхераш хилар. ХӀана аьлча Ӏибадатагахь соввалаш вола саг шийна да цун. Ну, дика хӀама цо дар, дика хӀама да. Ну, Ӏа деш дола ламаз хьона да, Ӏа кхоабаш дола марха хьона да. А Ӏилмангахь саг нагахь санна соввалаш хилар, цунгахь из тӀакхувш хилар, наха пайда дӀакхоачаш хӀама да из, наха дин Ӏомаду цо, наха суннат Ӏомаду цо, наха бидӀатах, дий хьона, нах лорабу цо, бидӀат кхайкадеш болча нахах нах лорабу цо. Элчано йоах: «إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد». Дала Ӏилма цхьа иштта катийха, иштта лаьшта юкъера дӀадоаккхаргдац из, йоах, Ӏилма. ХӀанз тахан Ӏилма хиннад, кхоана Ӏилма дац. Иштта катийха, цхьа резко юкъера цхьа хьадоаккхаш, иштта дӀадаргдац Ӏилма дӀадоалача хана. ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Ӏилма Дала дӀадоаккхаргда, дӀаэцаргда, Ӏаламнаха укх лаьттара дӀаэцарца, йоах. حتى إذا لم يبق عالما, кхы Ӏалам саг Дала ца витача укх лаьтта, اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Наха шоашта джахӀил болаш бола, хьалхалатташ бола нах хоржаргба. فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. ТӀаккха цу джахӀил болаш бола, цу хьалхабаьннача нахага, царга хӀамаш хеттаргда наха. Шоашта ховш, Ӏилма доацаш жоп дергда цар. Шоаш а тувлабенна, нах а тувлабеш хургба уж, йоах Элчано. Абу Дардаъ йоах: أنه قدم عليه رجل من المدينة. Мадинатера цхьа саг вера ше волча, йоах, وهو بدمشق, ер Дамаске вар, йоах, вож Мадинатера, Дамаске Абу Дардаъ волча цхьа саг венав. فقال, цо аьлар, сахьаби, пайхамара асхьабех саг ва-кх из: ما أقدمك يا أخي؟ Сенна воалаваьв хьо, ва са воша? قال, аьлар укхо, йоах, цо хьавеначо: حديث بلغني أنك تحدثه عن رسول الله. ТӀаккха Элчангара, صلى الله عليه وسلم, хьона хезад аьнна, Элчангара Ӏа дувцаш да аьнна цхьа хьадис да, из хьадис хьогара хьахеза венав со, аьлар цо. قال: أما جئت لحاجة؟ ТӀаккха аьлар цо, йоах, Даьллахьа, цхьа кхы, цхьа гӀулакх, дунен гӀулакх ала воал из. Мича венав хьо, аьнна, аьлар цо, йоах. قال: ما قدمت لتجارة. قال, аьлар цо, йоах, ما, لا, вена вац со, аьлар цо, йоах, цхьа гӀулакха вена вац со. قال, аьлар цо, йоах, ما قدمت لتجارة, базара мича венав хьо? قال: لا, вена вац со, аьлар цо, йоах. قال: ما جئت إلا في طلب هذا الحديث. Из хьадис лаха аьнна, из хьогара хьахеза мара, укхаза со вар Мадинатера вена Дамаске, цу хана бӀаьха никъ ма бий из. ХӀанз санна дий хьона машенаш хиннаяц, е асфальташ хиннадац, е самолёташ хиннаяц, е инкалца хьавӀа везаш хиннав-кх из, е говраца. Из хьадис лаха мара хӀаман духьа ма вена вац. قال أبو الدرداء, из аьлар, йоах: فإني سمعت رسول الله, Элчано оалаш, يقول, оалаш хезад сона: من سلك طريقا يطلب فيه علما, Ӏилма лохаш наькъа дӀатӀаваьнна волаш вола саг, سهل الله له طريقا إلى الجنة, Дала ялсмале бодаш бола никъ атта бергба цунна. وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب العلم رضا بما يصنع. ТӀаккха: وإن الله لتضع أجنحتها رضاء لطالب العلم. Малейкаш, хӀанз укх риваятагахь иштта да, малейкаш цу Ӏилма лохаш волча сага раьза долаш, из дӀаводача наькъа цун когашта кӀал ткъамаш Ӏодехкаргда-м шоай, аьлар цо, Элчано оалаш хезад цо. Ӏилма лаха дӀавода сага когашта кӀал. Тахан укх маьждиге рузбане саг хьавоагӀача хана, Даьллахьа, сайна хутӀбат ладувгӀаргда-кх аз, сайна хӀама Ӏомадергда-кх аз, хайнар кердадоаккхаргда аз, ца хайнар Ӏомадергда-кх аз, аьнна, укхаза хьавоагӀа саг Ӏилма лаха воагӀаш ва шоана. Обязательно Ӏаламнах бац шоана укхаза бувцараш. МоллагӀа шийна Ӏилма лохаш вола саг, шийна дина хӀама Ӏомадеш вола саг ва укхаза ловш вар. Нийсача меттера, Ӏилма лаха тоам болча меттера, Ӏилма лаха моттиг йолаш вола. ВаӀа оалий цунах, пхьегӀа, ший хӀама хьаэцаш хилча, ший эца дезачара эца деза саго. Харцахьа дий хьона, Ӏехача метте чукховда йиш яц цӀена хӀама лохаш вола саг. Цудухьа иштта хьавоагӀаш вола саг, цо шийна лохар Ӏилма да, из ва-кх укхаза вувцар. Малейкаш ткъамаш Ӏодехкаргда цунна, яхар, цун когашта кӀал. وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض. Ӏалам саг, дийша саг, Ӏилма долаш вола саг сигаленашкахь лаьтта болча ахӀлано гешт дар ма дех цунна, аьлар, йоах Элчано. Элчано оалаш ма хезад цунна. حتى الحيتان في الماء, кхыметтел хи чура чӀараш тӀехьа. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. Ӏалам сага, Ӏилма долаш вола сага дозал, просто Ӏилма долаш воацаш, но Далла гӀулакх деш волаш вола сага тӀехьа цун йолаш йола, цун совле, цун дозал, цун, фу оал цох, преимущество, كفضل القمر على سائر الكواكب, йихи-биса седкъашта тӀехьа бутт бий, цун йолаш йола преимущество санна. Ну, сийрда дагӀа иштта бий из, из мара ва из, йоах. إن العلماء ورثة الأنبياء, аьлар цо, йоах, пайхамарий варисаш ба дийша нах. لم يورثوا دينارا ولا درهما. Пайхамарий, Даьла салам хилда царна, шоашта тӀехьа динар дита дац, дирхӀам дита дац. وإنما ورثوا العلم, цар шоашта тӀехьа йита наследство ахча дац, е дошо ахча дац, е дото ахча дац. Цар шоашта тӀехьа дита долаш дола ирс, фу оал цох, наследство, Ӏилма да. فمن أخذ به أخذ بحظ وافر. Из Ӏилма хьаийца волаш вола саго дизза дакъа да цо шийна хьаийцар. Дикка йоккха наследство, йоккха куш я цунга кхаьчар, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. الدنيا, йоах пайхамаро, ملعونة, дуне наӀалт аьнна да. То есть АллахӀа шийх гаьна даьккха да ер, АллахӀа дезаш доацаш хӀама да ер дуне. Просто наха испытани е аьнна Дала хьакхелла моттиг мара яц ер, временно. ملعون ما فيها, цу дунен чу долаш дола хӀама наӀалт аьнна да. إلا ذكر الله, Даьла хьоахавар мел доацаре, наӀалт аьнна да яхар фу яхар да аьлча, Даьлах гаьна да яха маӀан да цун. В прямом смысле наӀалт аьнна маӀан дац, Дала, АллахӀа хьакхелла да ер, хьанал долаш саг вахе, цхьаккха тайпара АллахӀа хьанал даьд-кх, хӀана аьлча Дала Къуръан чу оал, из лаьтта, лаьтта бухь долаш дола хӀама шоана кхеллад Аз. Цу лаьтта гӀолла дӀа а лела, да оах шоаш денна долаш дола хӀамах пайда эца. НаӀалт аьнна да яхар да, АллахӀа гаьна да из яха маӀан да цун. Единственно, Далла гарга воагӀаш дола хӀама фуд, укх дунен чу Далла гарга долаш дола хӀама фуд, إلا ذكر الله, Даьла хьоахавар, وما والاه, цунца хоттаденна долаш дола, цу Даьла хьоахавара новкъостал деш дола хӀама, أو عالما أو متعلما, е Ӏилма ховш вола саг, е Ӏилма Ӏомадеш вола саг, из мел воацар дӀа а фу дар, АллахӀа гаьна хӀама да ер дуне. ТӀаккха пайхамаро йоах: سلوا الله علما نافعا وتعوذوا بالله من علم لا ينفع. Шоашта пайда беш бола Ӏилма дехалаш Даьлагара, йоах, пайда беш боацаш долча Ӏилманах Даьлаца лоралелаш. Пайда беш боаца Ӏилма да-кх Ӏа нахаца, Ӏа хьай Ӏамал ца еш, е нахага из дӀа а ца оалаш, наха товр дувцаш, укх дунен тӀа мел дола шубухӀаташ лехаш, زلات العلماء, Ӏаламнаха цхьацца даь долаш дола гӀалаташ тӀа а товжаш, хӀана аьлча из моллагӀа сага корадоагӀаргда, моллагӀа саг, дий хьона, 12 тахан хьона Ӏохайча, Даьллахьа, ма чӀоагӀа Ӏохар яхар-м хийла вай мехка, дий хьона, цар сайташка хӀамаш Ӏочубувлаш, цар къамаьл ла а дийха, цар дувцаш дола хӀама царна асар хинна, кӀезига цунах Ӏакъидатага шоай, цу шиизмах шоай дега чу хӀама чудаьнна нах ба тахан вай мехка, вай мотт хьалебеш. ХӀана? ХӀана аьлча из хоза даь саго къамаьл дувцаш хилча, из нийса хилара белгало яц из. Цудухьа саго Ӏилма лохача хана, из тахка веза саг, Ӏилма, из ший Ӏилма хьаэцаш вола саг мел ва из. Цун хьал мишта да цун, цун гӀулакх мишта да цун, Даьлах кхерар мишта да цун, куц мишта да цун, сабар, кхыдар. ТӀаккха иштта волаш вола сагагара мара Ӏилма хьаэца йиш ма яц. Цудухьа йоах, пайда болаш дола Ӏилма да, нийса Ӏилма Ӏа лаха-лаха, из Ӏилма Ӏа дӀахьехаш хилча. Юхе дисар пайда боацаш да. Цудухьа пайда боацаш дола Ӏилмах лоралелаш, пайда болаш дола Ӏилма шоашта хьалахалаш, йоах Элчано. Джабира йоах, Элчано аьлар, йоах: العلم علمان, Ӏилма шин тайпара да. علم في القلب, цаӀ дега чу дижа Ӏилма да. فذاك العلم النافع, пайда беш дола Ӏилма из да шоана, йоах, дега чу. وعلم على اللسان, цаӀ метта тӀа Ӏилма да. То есть мотт хьаммо хьа Ӏилманца, хов хьона из, хьаала хов хьона, аят доаладий ховргда хьона, хьадис доаладий ховргда, но укх чу дац хьа из. فذاك حجة الله على ابن آدم. Из Дала Адам ваӀа тӀехьа къематдийнахьа цунна хургдолаш дола доказательство. Дала из Ӏилма цо, из Ӏилма ховш вола сага цунна духьал хургда из къематдийнахьа. ХӀана аьлча Ӏилма, Дала аз Ӏилма деннадар хьона, фу дар Ӏа цу Ӏилманца аьнна, цо аьнначул тӀехьагӀа, малагӀа жоп лургда цо. ХӀана аьлча Ӏаламнаха йоах, тахан Ӏилма доацаш болча наха Ӏилма долаш вола саг отличие цун еце, цхьа тӀех сабар цун деце, хьикмат цун деце, мудрость цун еце, хоза гӀулакх цун деце. Хуле хьо дӀахьежачул тӀехьагӀа джахӀил вий, цхьаккха Ӏилма доацаш вола саг, из мо мара гӀулакх ма дац цун, е аьннар аьннача ма хулац цун, е, дий хьона, бакъ ма лец из массахана. Укх дунен тӀехьа ваьнна мо из юхе бисараш санна. То есть цхьаккха дийша Ӏилма да яхаш вола сага отличие еце, йоах Ӏаламнаха, цо Ӏилмах пайда ийца бац шоана. Цу саго Дала шийна денна Ӏилмах пайда ийца вац. ХӀана аьлча тӀаккха какой, хӀана аьлча малагӀа смысле цо лахача Ӏилман фу пайда ба, хьо дӀахьежачул тӀехьагӀа цхьаккха, дий хьона, нахах хьакъесташ хӀама деце нагахьа санна. Цхьа белгало хила еза цу сага. Цудухьа Ӏилма Ӏамал е дезаш да, пайда эца, хӀана аьлча загат дий, загат, Ӏилман загат да из. Ӏилман загат да, цунах сом бий, сом хьатӀабала безаш да, сом хьахила безаш да из Ӏилма. Сагагахьа шийгахьа да, наха цо из Ӏилма дӀакхайкадаргахьа да. Пайхамаро даьча дуӀах да: اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. Элчано ер дуӀа деш хиннад: Везан Даьла, пайда ца беш дола Ӏилмах лоралу со хьоца. ومن دعاء لا يسمع, Дала хьона дӀа ца хозаш дола дуӀанах лоралу со. ومن قلب لا يخشع, хьох ца кхераш дола дегах лоралу со. Из мо дог ма далахь сона, яха маӀан да цун. ونفس لا تشبع, хьал ца дузаш дола дегӀ дий, цох лоралу. Хьал ца вузаш хулий саг, Дала хьаденнача кхоачам болаш, кхы кӀезига долаш, массахана самец волаш саг, массахана цхьа дукхагӀа из хӀама дезаш, валлахӀи, дий хьона, кхоачам ца беш. Иштта цу тайпара дегӀ, цу тайпара синах лоралу со. Цхьан хьадисага йоах Элчано: من جاء مسجدي هذا, укх са маьждиге хьавена волаш вола саг, لا لم يأته إلا لخير. Укх маьждиге дикан духьа мара хьавена воацаш. ХӀанз тахан ер маьждиг, моллагӀа маьждиг да, Элчано дувцар, ший маьждиг да, моллагӀа маьждиг иштта да. Дикан духьа мара. يتعلمه, е из дика Ӏомадергдолаш венав из. أو يعلمه, е из дика хьехаргдолаш венав из. فهو بمنزلة المجاهد في سبيل الله. Даьла наькъа тӀа гӀазот деш вола саг вий, гӀазотал цул еза Ӏамал, дий хьона, ламаз ца хилча, ламаз дӀадаьлча цул еза, цунгахьа мел денна аят, цунгахьа мел денна хьадис доккха хӀама да-кх. Дуккха хьадисаш да цунгахьа чӀоагӀдаьхка. Из морг ва из, йоах. Даьла наькъа тӀа ва из, йоах. На пути Аллаха. ومن جاء لغير ذلك, нагахьа санна кхыча хӀаман духьа маьждиге венар вий, цхьа саг бӀаргагу венав из, цхьан сагах кхета венав из, цхьан сагах кхета, цхьа цунца цхьана цхьа хӀама дӀадала венав из, е цунгара хӀама хьаэца венав из, цунца цхьа хӀама дувца венав из. فهو بمنزلة الرجل ينظر إلى متاع غيره. Из сенах тара ва аьлча, дӀа наьха бе доаллаш дола хӀаманга хьежаш вола саг вий. Наьха бе доале хӀама. Масала, саг тӀавагӀа дика машен я, цунна бӀарахьежа, хьо бӀарахьежа ваьнна, из машен хӀаьта хьога хургьяц. Из морг ва-кх из, йоах цо. Из фу яхар да аьлча, наха шоаш дӀабаха-баха, наха шоаш маьждигера пайда бахьаш чубоагӀаргба, хьо дӀаваха-ваха, дий хьона, цига царна бӀарахьежа ваьсса волаш чувоагӀаргва. ТӀаккха نضر الله امرأ, йоах Элчано, Дала юхь сийрдайоаккхийла цу къонахчун. سمع منا شيئا, тхогара цхьа хӀама хеза-хеза, فبلغه كما سمعه, шийна хезача беса, дий хьона, из дӀакхайкадаь. ХӀама хьахеза, шийна хьахезача беса наха из дӀакхаьчадаь, из дӀакхайкадаь волаш вола саг Дала юхь сийрдайоаккхийла цун. فرب مبلغ أوعى من سامع. ХӀана аьлча хийла из Дала шийга из хӀама хьакхоачашдеш вола саг вий, то есть не Дала, а саго, хӀанз цаӀ ва хьахеза. Хьехам беча хана хьахезад цхьанне, Элчангара хьадис хьахезад цхьанне. Вокхунна хьахеза дац, но е хьахезачо вокхунга дӀааьлча, е хьахеза волаш вола укхо лоацашал дикагӀа цу хьадисах хӀама чулоацаргдолаш, цох хӀама кхетадергдолаш, укхо ца ийца пайда эцаргболаш болаш хийла саг ва шоана, йоах пайхамара. Хийла саг. ХӀана, масала, хьона хьахезад, но цунна санна маӀан даккха хац хьона. Хьайна хьахезача беса дӀаоал Ӏа. Ӏа дӀааьнначо уже цунах хьона даккха ца хайна долаш дола маӀан хьадаккха хов цунна. Ӏа ца ийца пайда эца хов цунна. Иштта йоах Элчано, Дала юхь сийрдайоаккхийла цу мо сага. Ӏумара аьннад, Даьла раьза хилва цунна: تعلموا العلم, Ӏилма Ӏомаде, шоашта хьаӀомаде, وعلموه الناس, наха дӀаӀомаде, وتعلموا الوقار والسكينة. ТӀаккха цхьа саг важный хуле, то есть бусалба саг мишта хила веза хьона, цхьа суетливый ва аьле цо, иштта воацаш саг цхьа сабар долаш хила веза, важный хила веза саг, дий хьона, гӀулакх долаш хила веза. Из Ӏомаде, йоах Элчано. وتواضعوا لمن تعلمتم منه ولمن علمتموه. Шоашкара оаш Ӏилма хьаийца болча наха а, шоашта хьехаш болча наха а, оаш дӀахьехаш болча нахаца скромный хила, йоах Ӏумара. Скромный. Хьай учителаца скромный хила, хьай ученикаца скромный хила. ХӀана, бусалба саг, цхьавола саг мишта ва, цхьа хьехаш вола саг, дий хьона, со лакхагӀа ва, шул иштта ӀотӀахьежаш хул, лакхера, сверху вниз. Иштта хила йиш яц саг, скромный хила веза. Но шийна Ӏилма хьахьехачунца гӀулакх долаш Ӏилма Ӏомадеш вар хила веза. Скромный хила веза яха маӀан дац цхьаккха тайпара эздел, гӀулакх доацаш, хьайба санна хила веза саг яха маӀан дац. ГӀулакх лаца, но скромный хила. Шоайла ши хӀама дий, цаӀ дӀадаьккха вожа дар хӀама эц. Шиъ цхьана да, ши гӀулакх де. Скромный хилар да, эздел, гӀулакх хилар да сага. ЗӀамагӀа, воккхагӀа хилар да, шийна Ӏилма хьехаш вола сагаца гӀулакх лацар да. Иштта, дий хьона, дуккха кхы а Ӏаламнаьха, салафий къамаьлаш да вай, ха дукха яхьаргьяцар вай. Ӏаламнаха йоах, Ӏилма лахар кхаь тайпара да, йоах. ЦаӀ фарду Ӏайн да, парз Ӏайн, обязательно хӀара сага ха дезаш. Из фуд аьлча, Даьла цаӀ варца хоттаденна да хӀама. АллахӀа мара Ӏибадат де йиш йоацилга, Даьлаца новкъост тоха йиш йоацилга, АллахӀа мара хьожаде йиш йоацаш дола хӀама Даьла воацачо дӀахьожадаьчул тӀехьагӀа, из, дий хьона, тавхьид, из ширк хилар. ХӀаьта даже зӀамагӀа долаш дола ширк кхыметтел. Цу ширка тӀавугаш долаш дола хӀама кхыметтел Ӏаламнаха хийла зӀамагӀа дола ширк аьннад цо. РияӀ, Элчано зӀамагӀа дола ширк аьннад. Иштта, дий хьона, тавхьид саго шийна необходимо дола, кӀоарга хӀамаш дийца, необходимо дола, моллагӀа сага ха деза хӀама хьаӀомадар. Даьла амраш, Даьла нахьиш Ӏибадатагахь, масала, ламаз парз дий хӀара сага. Ламаз эцар мишта да ха деза, парз дола хӀама фуд ха деза сага. Из ламаз дохаш дола хӀама фуд хар парз да. Ламаза арканаш хар парз да. Хьо ламаз дӀадийхкачул тӀехьагӀа хьа ламаз дохадергдолаш дола хӀама фуд, ламазгахь де йиш йоацаш дола хӀама фуд хар парз да. Шуруташ хар парз да. Ер арканаш да, ер шуруташ да аьнна цӀи йоаккхаш хьона из ца хой. Ну, циденца цхьа хьона ховр фуд, тхьовра пайхамара асхьабаша из Ӏомадаьча хана, ер рукн я, ер шарт да, ер баӀд я, ер суннат, иштта терминаш йолаш мича Ӏомадаьд цар из. Царна ховр фуд, ер данза дергдоацаш дола хӀама да, ер дича дика долаш дола хӀама да. Из хӀама хар парз да сага. ДӀахо марха, марха, дий хьона, дохадеш дола хӀама фуд ха деза сага, хӀана хьай сенах лоравала веза ховргдолаш. Марха кхоабаш вола саго де дезар фуд, мича ханалца, мича фу ха яллалца кхаба дезаш да из. Из хӀама хар хьона Дала парз даь долаш дола хӀама. Из мишта де деза хьона хар парз да, цунга хьежжа. Парз кифаят дац из. Цхьаннера дича хьона тӀера доалаш дац из. Парз Ӏайн да из. Жайна тӀа хьежачо жайна тӀа хьежа ховргда, а хьона ховчунга дӀахатта деза Ӏа. Хьай вицлой цхьаькхаза дӀахатта. Ну, ца ховш хӀама хьа ма де. Базар еш вий хьо? Хьо базар еш волча сага ха деза риба фуй. Цу еррига, дий хьона, цу йоалача ши даха дохк вай. Валлахь, вӀашта ха ца хой. Вайна ма хетий, 100 рублей дӀаденна, 120 хьалургда Ӏа аьлча, из мара йоал йоацаш санна ма хетий вайна. Риба йоал вийдаш дукха я. ШарӀан духьал дола мехаш дукха да. Къимар оалий дӀа, лотерей мо йола хӀамаш. Цу юкъе ух вай. Дукха хӀама да вайцига тахан наха леладеш. А из хӀама хар парз да. ХӀана ахча кхестадеш хьо хилча, хьона Дала хьарам даьр фуд, риба фуй, хьанал мах фуд, из ха декхар ва хьо. Из дӀахатта нах а ба-кх из, дукха беце болаш ба-кх уж дера. Цудухьа из Ӏилма иштта цхьадола хӀама хар парз да. Парз Ӏайн да. ШоллагӀдар фарду кифаят да. Фарду кифаят фуд? Иштта, дий хьона, дӀа из да-кх вешта Ӏилма лахар саго. Тахан дийша нах безаш бий вайна. КӀоарга тавхьид хӀама хар, кӀоарга фикъхӀа вопросаш хар, хьадис Ӏилма Ӏомаде, Къуръан Ӏилма Ӏомаде. Из ший мел дола Ӏилмаш тахан, из тахан вайна хатта, вайна ха дезача хана дӀатӀадаха, вай дӀахатта йиш хургдолаш, йиш хургйолаш, Ӏилма лаха воаллаш вола саго дӀаваха, из Ӏилма хьахьеха шийна нах хургболаш, укх уммата юкъера шарӀан Ӏилмаш ха а ховш нах хилар обязательно. То есть Къуръан ховш нах хила беза, тафсир ховш нах хила беза, Ӏакъидат ховш нах хила беза, фикъхӀ ховш нах хила беза. Фард кифаят да из. Цхьаболчар из хьадича, вокхарна тӀера доал из. Кхоачам хила, укх уммата кхоачам хиллал дийша нах укх уммата хьаотте, цар шоашта из ответственность, из ноша, из мухь цар шоашта хьатӀаэце, йихи бисачарна тӀера къа Ӏодоал. Нагахьа санна ца хуле, массане къа ду. Из Ӏилма лаха йиш йолаш, из ца лохаш мел воаллаш вола саго къа ду. Шиъ из да. КхоалагӀдар суннат долаш дола хӀама да. Суннат дола хӀама фуд? Саго шийна Ӏомадай суннат хӀама. Наха хьехар духьа дац хьа из, дӀахьеха, дӀаала нах ба. Хьайна хӀама хьаде, хьайна хьаде аьнна Ӏомаду Ӏа, суннат ламаз Ӏомаду Ӏа, цхьацца азкараш Ӏомаю Ӏа. Уж мо долаш дола хӀамаш Ӏа саго Ӏомадар суннат да из. То есть фарду кифая дар фуд, наха дӀахьехар духьа Ӏомадеш дар да. Шийна хьаде аьнна саго Ӏомадеш дар, парз дар парз да, суннат дар суннат да. Иштта, дий хьона, цудухьа Ӏилма лаха деза. Вай цигахь, дий хьона, хийла дӀа арахьа деша долх тхо аьнна нах дӀаболх, кегий нах дӀаболх, Далла хьакхалла цига хӀама деш бац. Укх дунен мел дола тӀехьа бувла ца безаш бола хӀама тӀехьа баьнна, такфир, кхыдар, дий хьона, валлахӀи шоашта ца эшаш дола хӀама а. Эггара элементарни хӀамаш ховш хилац, уж доккхий хаттарашкахь жопаш телаш цу наха. Из дувца дувцаш багӀаш хила ха а йоаеш цигача. Е цӀабахка ца тугаш, дийша баьлча цӀа а ца воагӀаш. Дийша, деша деза саго. Ше деша дезача беса, ха а ца йоаеш, къахьега деза. Цул тӀехьа дийша ваьнначул тӀехьа хьал цӀавена, укхаза дийша ший къаман юкъе къахьега деза. ХӀана аьлча Ӏилма Ӏомадича доалаш дац, Ӏилман загат, рузкъан загат дӀа ца делча, ганз я из рузкъа. Ганз, дий хьона, Дала къематдийнахьа из дошо лоалде Ӏотдотта аз, йоах, оаш ганз яь дошо. Из дото лоалде Ӏотдотта аз шоана. Ганз яхар да, клад да из. Из лаьтта дӀаелла йоалаш хилча хӀама хьа мича йоаккх цунах. Ӏилма из морги Ӏа дӀа ца хьехаш дола Ӏилма ганз йоа Ӏа цунах, клад йоа Ӏа, хӀана аьлча цига дӀаделла, цига доалаш да хьа, наха пайда беш вац хьо. Цудухьа деша деза, дийшачул тӀехьа цӀавена, кӀезига, дий хьона, наха накъавала веза. КӀезига хотя бы наха хьийха, доккхий хӀамаш, кхы хьона камераш Ӏоуттадеш хӀамаш де йоахац саго. Ну, дӀахьеха наха, 10 сага хьийха, Ӏилма дӀахьеха саго. Цудухьа Ӏилма Ӏомадар фарду кифаят да шоана. Иштта аз вай дувцаш дола Ӏилма тахан вайна юкъе дийша нах суннат тӀехьа болаш, нийсача метте Ӏилма хьаийца, шоашта хӀама дӀахаьттачул тӀехьа гӀулув йоацаш, чрезмерность йоацаш, такъсир доацаш, фуннагӀа хӀама могадеш, фуннагӀа бидӀат могадеш, во мел дола хӀама могадеш, шубухӀаташ тӀехьа баьнна боацаш, юкъера Ӏилма хьа а лаьца, юкъера никъ хьалаьца, вайна юкъе дийша нах хилар фарду кифаят да, вай общий, дий хьона, обязанность я из. Из вайна кхоачам хилла нах вайна юкъера хуле, массанена тӀера къа Ӏодожа вайна, ца хуле, массанена къа хул вайна. Ӏилма лаха деза шоана, вежарий. ТӀаккха иштта, дий хьона, из Ӏилма хьанегара хьаэца деза, из Ӏилма лахар, цхьа ши дош кхы хьоадергдар вай шоана. Имам Малика, Мухьаммад ибн Сирини, Мухьаммад ибн Сирин табиӀинех саг ва, имам Малик табиӀу табиӀинех саг ва. Царгара хьадена иштта къамаьл да. Цар аьннад: إن هذا العلم دين, ер Ӏилма, йоах цар, дин да шоана ер. Ер шарӀан Ӏилма дий, кхы-кхы Ӏилма мара дац ер. Дин да ер, религи я ер. فانظروا عمن تأخذون دينكم, шоай дин оаш хьанегара хьаэца хилалаш, йоах Дала. ТӀаккха имам Малика аьннад: لا يؤخذ العلم من أربعة, виъ сагагара Ӏилма хьаэцаргдац. لا يؤخذ من سفيه, цхьа Ӏовдал саг хуле, Ӏаламнаха тхьовра хьалха оалаш хиннад из: كان علمه أكثر من عقله. Цун Ӏилма цун хьаькъалал дукхагӀа дар цун. Цудухьа Ӏовдал сага Ӏилма дий, чӀоагӀа во инструмент я из. ХӀана аьлча цо фу ду аьлча, чӀоагӀа хӀама кегаду цо. Наха зе доал цу мо сага. Цудухьа Ӏовдал сагагара Ӏилма хьа ма эца, йоах имам Малика. ЦаӀ. ولا يؤخذ من صاحب هوى يدعو الناس إلى هواه. ДегӀа безама да вий, бидӀат да вий, цунгара Ӏилма хьа ма эцалаш, йоах, ший бидӀата нах тӀабехаш. ТӀатовжа моттиг шортта я. Тхьовра ма аллара, моллагӀа сагаца хьо Ӏохайча, цо къамаьл из дича, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل. Дала хьо нийса хӀаман тӀа хинначул тӀехьагӀа, нийса хӀама, хӀана аьлча эггара хьалха Дала баьхка пайхамараш хӀуда дахьаш, нийса хӀама дахьаш баьхкаб. Цун пайхамара асхьабаш нийсача хӀаман тӀа хиннаб. Цул тӀехьагӀа потихоньку уж шаьра къамаьл, шубухӀаташ, шубухӀаташ яхар да-кх, далил да аьнна хьона хеташ йола лжедоводаш я-кх уж. Уж шаьра къамаьл Ӏомадаьчул тӀехьагӀа мара нах тувла ма баббац, йоах Элчано. Из фу оал цох, джадал, из шаьра къамаьл, из кодвогӀар, хьайна дезаш дола хӀама де, хӀама хьатоадар, Къуръан аят дале, ерал хьадис да цига, ерал аят да цига, час фуннагӀа хӀаман тӀа де. ВаллахӀи, Элчангара хьадена доаца хӀама. ВаллахӀи, муӀтамад болаш ба, муӀтабар бола Ӏаламнаха аьнна доацаш дола хӀама. Цудухьа тӀатовжа нагахьа санна, из мо саго хӀамаш лехе, моллагӀчоа корадоагӀаргда. 12 Ӏохайе нагахьа санна, тхьовра вай аьннача беса, цо хийла ший дингахьа чӀоагӀа воацаш вола саг шек воаккхаргва цо. Цудухьа тхьовра уж салафаш бий, уж лоралуш хиннаб цу мо хӀамах. Цхьан дийнахьа Мухьаммад бин Сирин вий, хӀанз вай хьоаваь, табиӀинех лакхагӀа бола, безагӀа бола наха саг ва ер Мухьаммад бин Сирин. Ер Мухьаммад бин Сирин цхьан дийнахьа ши саг хьавена аьлар цар, йоах. Хьажал, аьлар цар, йоах, иштта, тхогара цхьа аят доаладергдар оаха хьона, тхогара ладувгӀаргдар, аьлар. ДувгӀаргдац, аьлар цар, йоах. Дика да, Ӏа хьаала тӀаккха, тӀаккха аз шугара ладувгӀаргдац. Е аз шугара ладувгӀаргдац, е оаш согара ладувгӀаргдац. ХӀана аьлча уж бовзаш нах хиннаб уж. Иштта уж къамаьлаш деш, уж къамаьлаш кӀалтӀадоахаш, нах кегабеш лелаш ба. ТӀаккха е шо хьалгӀовтт, е со хьалгӀовтт, аьннад цо. Е шо арадоал укх чура, е со аравоал укх чура, аьннад. ТӀаккха Ӏара мел дӀабахар уж. ТӀаккха укхунна багӀачар аьннад: ай, царга Ӏа ладийгӀача фу хургдар хьона? Дезац сона, аьнна. ХӀана, цар сога цхьа хӀама аьлча, аьнна, цар кхоллаш йола цу шубухӀатах цхьа хӀама, моллагӀа цхьа хӀама са кӀезига дега чу зацепить ца даь, сона цох зе даьлча, сенна деза сона из, аьнна. Дезац сона цар къамаьл, дезац цар хӀама, дезац сона. Цудухьа шаьра къамаьл сага хайнадар аьнна, саг чӀоагӀа волга, саг нийса волга, цун никъ нийса болга, из маӀан дац шоана, валлахӀи. Цудухьа йоах имам Малика: Ӏовдалча сагагара эцаргдац Ӏилма, бидӀат даьгара эцаргдац Ӏилма. ولا من كذاب يكذب في أحاديث الناس وإن كان لا يتهم على أحاديث رسول الله. Наха дувцаш дола къамаьлагахьа харц лувш вола саг вий, хотя пайхамара хьадисашкахьа харц лу аьнна дагабоам из беш веце а, хӀана пайхамара хьадис цо дувце, Даьла Элчан харцо кхелла аргдац цо. Но наха юкъе цо, хӀана цун хьал хьо хьаже, наха юкъе харц лувш гучаваьннав из. ТӀаккха цкъа наха оапаш бувцаш вола саг вий, валлахӀи, дингахьа тешаме вац. Оапаш бувца саг вий, о, доккха хӀама даьд аз, е, фуннагӀа даьр аз, сай хӀаман хьатӀабоалабаьб, из, е, уж кӀезига къамаьлаш дий, уж популистически къамаьлаш дий, иштта хӀамаш дувцаш вола саг ихлас ца хилар да из, искренность ца хилар да из. Иштта дий хьона нахаца, наха дувцаш дола къамаьлагахьа харц лерца гучаваьнна волаш вола саг, йоах имам Малика, даже пайхамара хьадисашкахьа из цунна тӀехьа дагабоам беце, цунгара ма эца Ӏилма, йоах, хӀана аьлча оапаш бувцаш вола саг тешаме вац, Ӏилма хьаэцаш волаш вац из. ولا من شيخ له فضل وصلاح وعبادة إذا كان لا يعرف ما يحدث. И даже, йоах цо, Даьлах кхера а кхераш, сий долаш, дозал долаш волаш вола саг, цунгара ма эца, ше яхар фуд ца хой. То есть тахан цхьа дувций цо, цхьа хьадис дувций цо. Кхоана из мара хьадис цо хьадувцача хана кхыча беса дувц цо из. Кхыча беса хулий. То есть уже ше фу яхар, память яхар, дика запоминать дац цо. Кегаду цо хӀама. Из мо вола саг дика ва, ший Ӏамал еш, ший маьждиге валар дика ва. Но цо сагага дий хьона цо, хӀана аьлча, цу мо волча нахагара доал зе. Шийна ца ховш доал царгара зе. ХӀана цо харца хӀама дӀаоал, тӀаккха цунгара из хӀама хьаийца, ийца, да, Даьлах кхераш саг ва, иштта нах дӀаболх. Цудухьа йоах цо, Ӏилма долаш, наха ший Ӏилма дий дац ховш хул сага къамаьл. Саго оалаш дола хӀама, цо хьайоалаеш йола довод, кхыдар, хьалха аьннар, тӀехьа аьннар, сага къамаьл цаӀ хилар. Из а долаш, Даьлах кхерар долаш, бакъ а лувш, оапаш ца бувцаш, тешаме волаш, скромный волаш, простой волаш, волаш вола саг, ну, бийш морг вай яхе ба, боацаш хила йиш яц. ХӀана аьлча Дала, Элчано йоах, со умматах нах дӀабаргбац бакъча хӀаман тӀа латтарах. Е царна духьале яь волаш вола саго, е уж гӀо доацаш бита волаш вола саго, царна деза доацаш, со уммата тӀа, со умматах тоаба хургья йоах бакъча хӀаман тӀа латташ, къематди хьадаллалца иштта цу хӀаман тӀа уж бола болаш. Цудухьа ба, боацаш хила йиш яц. Ибн Джавзис йоах: لقيت, йоах, مشايخ, дийша нах бӀаргабайра сона, йоах. أحوالهم, цар хьалаш, مختلفة, башха-башха дар, йоах. Разный тайпара хьалаш долаш дийша нах бӀаргабайнаб сона. يتفاوتون في مقاديرهم في العلم. Ӏилмангахь цар болаш бола боарамаш дий, степеняш дий, разный бар уж, йоах. Ӏилма дукхагӀа долаш бар, кӀезигагӀа долаш бар. Ӏилма дикагӀа, Ӏилма дукхагӀа ховш вар обязательно дукхагӀа накъавала везаш вац. Хьалал йоах укхо, Ибн Джавзи, къаьнара хьанбали мазхӀаба Ӏалам саг ва. وكان أنفعهم لي في صحبته, эггара царна юкъера хӀанз царца со леларгахь сона дукха пайда баьннараш малаш ба аьлча, йоах цо: العامل منهم بعلمه, ший Ӏилманца Ӏамал еш бола дийша нах бий. ХӀана аьлча علم ما خرج من القلب دخل في القلب, оал Ӏарбаша. Дега чура арадаьнна хӀама дега чу дӀачудода, йоах цар. То есть Ӏа беш бола хьехам Ӏа дега чура бой, наха иштта дӀаэцаргба хьона из. Цудухьа дега чура арадаьннар дега чу Ӏочудеш. А меттатара арадаьннар дий, из Ӏочудеш. Цу мо чу тӀехьабаьннараш хургба хьона, уж моргге, хулий, уж моргге да хьона цхьа нифакъ долаш бола нах бий, уж хургба. Даьлах кхераш вола саго шийна из моргге, Даьлах кхераш саг лаха веза шийна Ӏилма хьаэца. Цудухьа йоах Ибн Джавзис, ший Ӏилманца Ӏамал еш бола нах эггара дукха царна юкъера сона накъабаьннараш уж ба. وإن كان غيره أعلم منه, хотя кхыбараш дий хьона цул дукха Ӏилма долаш бале. Кхычар Ӏилма дукхагӀа дар хьона, йоах. Но е дукха Ӏамал еш вар вий, Даьлах кхера чӀоагӀа долаш вола саг вий, ший Ӏилманца Ӏамала тӀа дукха тӀакхувш вола саг вий, эггара дукха пайда цу мо чаргара баьлар сона, йоах Ибн Джавзис. Дукха дийша нах бӀаргабайнаб сона, йоах, айса йоаккхаш. Кхы шин дукха яхьа яц вай лакхаволча АллахӀа вай Ӏилмангахь, вайна пайда беш долча Ӏилмангахь вай совдоахалда, вайна пайда бе боацаш дола, вайна зе дергдолча Ӏилмах АллахӀа вай лорадолда, Дала дикача хӀаман тавфикъ лолда. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.